YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. Шагьаразда дандчӀвалел суалал руго, валлагьила, цӀикӀкӀунел ругилаха, цӀикӀкӀун гӀурал мажгитал ругила, гӀурал мадрасаби ругила. ТӀасан ккун цӀун мажгитазе хьвадулел халкъги бугила. Амма къватӀиса гӀебеде хьвада-чӀвадиялда аскӀоб, цинги вукӀа-вахъиналъулъ, гӀадамазда жанив, хӀатта гьадин къватӀиса гӀебеде машинаби рачун, къватӀиса унеб мехалъ, жодода бихьулеб жо гьечӀила абун абулеб буго гӀемерисел чагӀаца. ХӀакъикъаталдаги нилъеца гьанже гъодинан гӀайиб нилъ ругоха тӀоцебесеб иргаялда критика къабул гьабулел чагӀи. Критикайин абула гӀайиб чӀвараб, щиб гӀайиб чӀван батананиги, валлагь, гьагъаб гӀайиб чӀвалеб гӀайибалда гъорлъ жиндир гӀайиб щибдай буго, хӀакъикъаталда бугищ гьадаб жойилан балагьизе кколаха нилъ тӀоцебесеб иргаялда. Балагьараб мехалъ хӀакъикъаталдаги, диналъул вацал, нилъеца исламалъул арканалги къачӀан, халкъалда жанир нилъеда нахърилълъарал гӀадамал, гӀадатиял гӀадамазул цо исламалдехун цо камилаб гуреб, цо бащадаб, цо тӀубайчӀеб бербалагьи, цо тӀубанго ислам босунгутӀи бихьулеб буго нилъеда нахърилълъарал чагӀазул. Цинги цо какги бан, какалги ралев, рузманги толарел, хӀежалдеги хьвадулел, чанги чиясул рахъалсан бачӀунеб буго гӀарза, валлагь, гьадиналищила нуж рукӀунел, гьав чиясила цо бакӀалда хиянат гьабунин абула, гьав чиясила цинги хъубаб рагӀи бицанила, гьадиналищила бусурбаби рукӀунилан абулел суалал раккунха нилъеда батулеб бугеб, нилъеца цо кӀудияб халал нилъер хӀалтӀиялда жаниб букӀин. Гьеб халалги щиб? Гьанже ахлакъалги хьвада-чӀвадиги щиб жоха кколеб? Нилъеца кӀвар кьун, гьанже нилъеда балагьеха ратулел руго гӀадатиял бусурбаби, кутакалда кӀвар кьола гьев чияс щуябго какалда, хадуб гьарулел азкаралда, какичуриялда, гьелда релълъараб хӀежалда. Гьагъаб жо бугоха нилъеца тӀоцебесеб иргаялда нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо, гьеб жо буго кьучӀ. РачӀаха нилъеца бан цонигияв нилъер разилъулищ, щулияб кьучӀги лъун, бугеб гьечӀеб махги жаниб лъун, бугеб гьечӀеб къуватаб цементги жаниб лъун, кьучӀги бан теха нилъеца жо. Толищха? Толаро. Нилъеца бугебниги берцинлъи гьагъаб кьучӀалда тӀад бачӀунах, кьучӀги щула гьаб. Гьанже гьединаб кьучӀги лъун, гьанже гьагъаб ислам жиндалъун берцин бихьулеб, берцин бихьизабулеб, исламалъул гьайбат, исламалъул нур, исламалъул тӀубараб камилаб бина тӀабигӀатаздалъун буго. Гьанже гьелда тӀад гъобги течӀогоха, гъол кьучӀалда кьолеб кӀварги жибго течӀого, къваригӀун буго гьанже нилъеца бугеб гьечӀеб кӀвар буссинабизе, тӀоцебе нилъер тӀабигӀат къачӀаялда, хадуб нилъеда нахърилълъараб жамагӀатазул, гӀолохъабазул, бачӀунеб гӀелалъул, чӀахӀиязул рукӀа-батӀалъи гьечӀо, руччабазул рукӀа-батӀалъи гьечӀо, гьезул тӀабигӀат къачӀаялда гьел ахӀизе.